Koj nplas nplas tua nyuj tsis zoo rau li os. Cia koj ib lav kuj zov li mas. Tsis cuag nas lus koj nyuj tau puv kib li hab. Koj mas tsis tsis xaiv. Tus nra, tus qhov nplog laj laj. Ub, koj phem ntws nas xwb. Tsis yog ua si. Nyuj laug mas tag tis nrau xwb, nrau tua tua tag no tsis yog ua si mas. Nyuj rau rau nyuj nrau hlo xwb ces nyuj tu sab li os. Ob tug ko mas nrau qaug zus. Nyuj pheej nrau yam nrau hov mas nrau qaug zus lawm. Ov, yawm Txoov phab lawv yawm Txoov nav pes na. Lawv no, no mog tas lawv no. Lawv no vaj. Kuv kuj yog koj puab ca cov nam kws puab ca tua dlib tua rau dlib tua nkaj tag cov kws hauv zos no nyob hauv zos puab mam tso nrau xwb. Cov ko mas yog cov ceev. Tsis yeem tsa li os. Cov ko mas los tsev hauv. Yog, cov mas tso saib xwb. Yuav ces yuav tsis tsuag tsuag. Tsuag nyuj na, kev na pab aav hov tsuag nyuj. Aav phom hov ces tsuag nyuj. Maiv poob tag. Ob tug tshai tsis tau li. Tsis tshai li los? Ob tug tshai tsis tau. Tso ces nyas moog nyas xwb ob tug lawm. Ha haum ces tso nyas moog nyas xwb ob tug lawm. Moog tus kuj kawg mas raug tsis raug qhov muag. Ntxhais los. Kaus lub. Ob tug zus lub ib. Tus ho hav tsuv. Lawv mas muab tom zog tsis tig kam tso li os. Cov tuaj nrau no ho yog ntxhais tus tiam sis hab mas. Tus pem. To tag li los, ploog li. Nyiam thauj thauj paub ua cas zus na, nyias thauj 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 nyias kwv ua li ua ib tsam nyias lug sav mas nyias tov tov tag zus mas. Hla mas hla tau paub los hla. Tus nyav kheev nyav tso nej pw xwb. Tag li, tus nyav kawg. Ntaus los moj qam lawm tsis tso tseg li os. Ob tug ko nrau ko mas nrau ib ntsis mas nrig xwb. Yam nrau ko tsis swb hab tsis muaj ib yam yuav nrau los nrau nrau txug sav tsis taug li. Nyias moog nyias. 12 los 13 xyoos na. 20 xyoo nrau tsis taug li a. 20 xyoo ces ib yam xyoo suav tuaj qaum loo txom kab nrau nrau pw ua lug nrau ces, ua lug nrau ces rau sawv, rov tib nkaus kub nrau li xwb los. 20 xyoo ces 20 xyoo kub nuav xwb tseem nrau los. 20 xyoo ntshe tsis muaj zoo. 20 xyoo tseem muaj hab tab sis mas nrau zoo ntau li os. 20 xyoo mas tshuav, cov theem kub mas tshuav ib dlus xwb, yaig taag huv tuaj rua hov. 20 xyoo ces pauv los tus tshaj. Yug ib tug phaw 20 xyoo, yug ib tug plam 20 xyoo mas, tus plam mas no nyaj ntau tag kev li os. Yug pab ib xyoos ib tug. Ib tug plam yug tsis los 20 xyoo, siv yug 16 xyaa yim xyoo xwb xyaa nyuas, 14 15 xyoo xwb xyaa nyuas tsis zoo nkauj. Tag. Laus tu tsis los nyuam. Nyuam ces yog nrau cuav yug tuab tug rau lug saib xwb hos. Yug coob ces tuag txawv zau lawm. Thaum nce xav nce mob ces nquas nplua, cuab txog zus. Txhob tsuag ib plag rau. Nws twb nyob txog tom qhov dub ko, nws twb qhov qhuav los tsis muab tsuag. Ntshe mas koj tuag xwb. Tuag xwb tas, nws twb tab tom koj tuag. Yuav mus dlha no. Lug xav zog nrov phoov. Zog 30 hub yuav mog. Tau. Moob tus ho yog tua nrau zag no yeej mas Moob cov tus mas Moob ua qub tag tag, haj saib luj tag. Tus tod nws kub vaij. Tus mej twb yeej mas yog tus hais tus yog tus Looj, tus Looj tus Looj tus, Kuam Looj tus, Kuam Looj tus. Hais na yim no, txiv qhuav puab na yeej nrau no mam muaj. Mam muaj na mas yog yawm koj los, yawm koj na, yawm kws npua txwb tsu koj tus los, tus yog yawm kws npua txwb tsu tom koj tus na, tus Moob na. Cov thab leej tus mas, thab leej tus peb ntxawg tus, ntxawg tsu tus dlaab ne. Xyooj Yos, Xyooj Ntsuv. Tag, zov mas lub sab tag tag lauj. Ces sib zov no lauj. Nqaij tsis los ruaj, yog nqaij los ruaj mas tuav ntxeev laj lawm. Yog. Ua los tag, yog tus tus laj laj. Yawm Tsu tus mas nyob no mas kov kam nrau lawm, sawv no mas Yawm Tsu tus mas kov kam nrau lawm. Sij mas ua qaug zug li hab. Ob tug ko yog ywg dlej xwb, tsis ywg dlej mas tav hawj zog zog. Yog los. Yawm Tsu tuav kub nyag ntsis me tus hais. Yog, tsis yeem tsa li xwb. Tus ko los, tus ko ncaws los. Tus ko ntshav laj vog, tus ntshav laj vog li. Tus ntshav laj vog li. Lawv los mus qhov muag tag. Lawv laug nkag tag. Tus zoo qhov tias nrau hov yog ris muag hlo mas hos. Poob hlo li tas. Tab yog nrau nyaj, tsis nrau nyaj mas npaum las. Khi kwv taw ntxuv. Nrau nyaj ko mas tsis cuag dlej li. Hnyav cawv, hnyav cawv ua li tsis tus sib sib. Ua li hais li sai. Koj mam li tso twv tus zus hab leej twg paub ne, leej twg tus tsis txug sav mas li paub lawm. Suav puas tuag hab. Puas sau caj. Tub. Has txawj txhob tsuag dlej, has txawj txhob tsuag dlej, leej twg tus sav lug leej twg tus yeej li xwb. Tsis khov mas tus tod tsis khov, tus tod nrov poog. Khov teg sab, lub nws sab. Khov xwb, yog tsis khov mas qaug tsis tus Hmoob Nkaij qab qhov muag hov as. Qaij xwb ces los ntsa nkauj li tas las. Moob nqo nyiv Moob hlav kub ntsuas ntsuas thwj. Tej no ua nrau thawj kev Moob thaab phob hlav kuj yog tom no mus tau yog tod kuj zuag zuag cuag Moob tseem tseem tuag. Moob tas peb tej mas kuj zuag cov peb cov mus yuav nram Moob tag tej. Phoob cuag tsov zej li. Ob tug ko kwv. 20 fub li os, 20 fub os. Txhob tsuag dlej mas txug sav tsaam no, tsaam no mas nrau tsis tau. Ob tug ko txhob tsuag dlej mas tsaam no tseem nrau mas hawj zawg zawg. Yog li hais li ntau los hov, Ub, ko mas tag. Kaug tus Vaj Iab, kaug tus zag ua tsis nkam ka tua zag li lug. Tus hov yog kuj ib ntev, tus hov yog suav ib txav ntev no xwb mas qhov muag nkaus. Nyob rau hauv rau qhov muag xwb mas pheej tus koob ntev zog lawm. Ub ko mas yus mus nqis ko mas puas tswj li tas los, nrau mas yuav puas tswj li tas los. Mas kav nyas puas tswj xwb. Tuav tsev muag tsev yau kav. Tus tias Teem tuaj mus yuav dua ib tug thaw tshaj ntshe teem na teem muag a. Tuaj lawv poj niam. Tshwm tshwm taub hau saib kuj. Ob tug ko tshwm taub hau ko tseem ua tseem nyiam nyob nyiam. Koj cov tau vam rất mạnh này. Tag tus tseg ntawd ob tug ko mas tsis paub hais li. Tus tod qhov muag, tus tub tod nqaij keg, tus tod qhov muag lab ploog ntshaav. Tus tod yog huab tus tom tus tod pab los. Tiv tes cas Moob Qus. Ob tug ko yog txuas tes xwb, yog tsis txuas tes mas nrau tsis los hais lees ua. Đừng có nhả. Ob tug tsis tau. Txhob txwm nyiam ua rau kuv mus nkag qhov muag tseem. Moob tus yog mas txav kuj. Txav hauv na ho. Txav ob nti xwb mas nkag qhov muag. Lawv koj khawb qhov muag mas yog tus kuj kuaj lug ob nti xwb mas tub ntsa. Lug pem ko li os, lug pem ko nkaag nkaag li. Coj mus kaum ntxiag ntag. Mus kaum ntxiag, mus kaum ntxiag mas ntsaj tsis pav ncaj li. Yog nws kuj tuaj tuaj hov yog nrau pum tus hlo li. Tus pem tas li kuj tuaj thev li. Pab trực tiếp chua hais li xwb los. Ib leeg ib lub mas ib tug tsis fav, 10 tus tsis fav ib tug fav thev. Ua pauj. Nyuj thaum pheej muaj ntsis tsuj tsuj ho quaj tes tsis taug li. Yog los. 20 pes tsawg fuv li thiab? 23 fuv. 23, hai thôi, gần 30 rồi nhưng mà em tắt nhiều. Qua những cái trận 2-2 thôi. Saib cov nrau tsis tag mas tav su li cov nyuj no. Thắng luôn đi. Ob tug ho tsis tso, pauj zus, ob tug nyuj zus lug ib yam yam xwb. Yog. Muab mas muab sab muab zaj zaj li hab lauj. Hmoob tuaj dlib tuaj. Tso tab mas puab tso tsawg tsawg, tuaj saib no puab tso. Cov nrau, ib tug tsis ntau. Cov nyob sab no. Ob tug nyuj fiv yeem os. Tus nug ntsoov seb koj tus yuav luag kuv tus, tus los cas. Zaum no mas yeej yuav sib mas tsis tso tswv li. Nyuj ces tsuav tso nrau koj ces yus tsuas mam ib tso saib li mas. Koj mas nyuj ob tug mas los tsis paub tus twg sib li ces ua ces cia li ob leeg puas nyuj. Tus tod tsis tau npaum, tus tod nws paub plag es tus tod tsis tau npaum tus tod no. Tod mas nws tus lauj mus dlig xwb. Ua lauj nws thaub hab, tus nws sib tua le. Yog tsuas dlej xwb, tsis tsuas tsam no tsis tau. Dlab li os, tsis tsuas ces dlab li os. Tsis tsuas dlej tsam no kuj nrhiav tsis tau li os. Peb caug ntau fuv lawm. Ob tug no, ua, nws tus no koj thawj rab lus. Tus no puab tuaj, puab tuaj saib ces puab cực kỳ đo luôn. Ua moo tuaj, tuaj dlib tuaj ntau mas nyiam. Yuav los los qhov muag tuaj tag li os. Khov theem. Ntshav tus yeej hlo tuaj no li. Nyob tim ko me thawj ua. Kuv nyuaj lawv puas tswj no, muaj nqis los mus tsis tau lub pem yeej. Hnub mas muag mas muag tawb paug. Ua ntawd. Yog. Puab thauj ces puab tas puab li xwb no lawm hos. Tam no mas tsis tso tseg, tus tod tsis tso tseg li hab. Ob tseem no mus mas puab noj nqa cawv mas puab pav ib hnub tseem nuav li xwb los. Tseem twg nrau zoo zoo saib mas noj nqa cawv puab pav tseem hov, pav tseem hov ib hnub tsaus ntuj, pav ob peb hnub li os. Pav ob tug os. Yog. Pav thaum twg pav thoob zog mas li cov tseg xwb. Cov no kom saib mas cov no mas muab lawv lub TV kuai lawm zaum saib no mov saib. Fib dub. Yog. Con chạy tàu hỏa rất mạnh. Ob tug nyuj mas tsim nyog yuav puab tes plag tauj kws plaub tsib caug tuaj noj, mos nyoog noj. Noj tau mog. Koj tus yuav tsum koj tus mus zoo tab mas nqa tau koj tus tus no. Kom tsim nyog yus mas yuav yeeb rau hauv. Koj nyob thaiv cas nyuj mas twb yog phoom hlo ib khov zog xwb nyuj tsis mus ne ne. Twb pom koj tsis tsab xav tau. Cov nqaj tuaj no moj txhob txwm li ho nrog kuv. Yog, koj tsis sav na. Kuv tsis sav, yus lug sav. Yog. Kuv ntshe luag mas tes taw ho tuaj tag kis txhooj mas tsis tau. Txog twg li vas os. Tau qhov muag os, tau qhov muag pem os. Muaj nyiaj thim ciab lauj. Muaj nyiaj thim ciab xwb ntag. Ob tug koj mas, ob tug koj cia saib xwb tam no na. Bây giờ mệt quá rồi. Tus sab teg tsis tau li. Ob tug no mas yog dim zog mus nrau nkaus mas zoj yog luaj li os. Sob kawg li. Cas quaj li. Tod sab pem tsis ci li os. Giải hòa rồi mọi người ơi. Giải hòa rồi, bây giờ nó mệt lắm, nó không hút rồi. Giải hòa kéo chân thôi. Cao thủ ở Trạm Tấu và Phú Yên Sơn La nha mọi người ơi. Thôi mọi người đã giải hòa rồi. Tau lawm. Ôi dồi, mạnh lắm rồi kìa. Bây giờ đang cao điểm nhất này. Ua koj mas nyuj mas ntxub me kawg li as. Bây giờ họ kéo rồi, ok, kéo đi.